Katu, yo, ba, kelang me, me than seta. Hehe, hello, hello. Ne methang si jun bom bom mare kedam do. Hor jun o pute na. Hor jun o. Te theklong lo bo. Non apu hem asor abang lo pulo tangte di hem karkok lo lo yo. Lahai thengpi arong ke di dopik ma nangklo chap lo yo. Oi. Hello family, pun tha, pun tha dap keme kardom de. Hello family. Mahang. Pun tha dap keme kardom. Mahang achingmur melang lake. Chingmur melang, mek theklong rim lo yo. So, hello family. Kadokave aphan ta hedi, adap keme kardom de ho. Lasi neli apar nesi pen ta mane halaso apot nangpaklang pu mati di. Hala nangpa-complete ji pu mati. Lasi nangpaklang ponpo di. Laso vlog along mahi. Lasi nanglang bom mo yo. Me ta kar-et lo. Nesi me pakar de ho. Ha? Pini he. Pini hortun kapaklang pulo, lasi lo. Hortun, ne methang si jun bom bom mare kedam do. Amatsi ne bang apar nesi hala hor asang atun moi ta ane nangchechak dun mati mo laso ahor hedi ko-an si ka-olai ma, ante ko-an si mani ma pu hedi nangchechak dun mati amatsi laso akachechak ko hedi non kapaplengji aphan si hedi laso vlogs kabonai lo de ho, lasi nanglang bom nangpaklang ponpo ahor bong ko-an si man ma hedi. Nanglang bom de ha. So, yo, non abang hedi. La kopi ahormu lo ma pulo tangte, koson me ho, mo hem asor nangpathan nang de. Amatsi hedi. Kopi apotlo ma pulo tangte, bang hem si kehang dap. Yo. Hala ding pulo ma, mate pilo. Pule chekrak pu bola ho. Oh, pule chekrak pu ma hedi. Apule ta. Mar hedi, apule ta chekrak pik yo. To. Aya. Neli yo, ahor apule abang hedi nangrung-et jat-et lo, ke non abang ke la hedi yo. Ahor sera lo bo ko lake di. Ahor sera kesor lo yo la hedi. Oh, abichu. Abichu lo di la hane. Laso abichu pa hedi mo ladak bang phone ke. To nanglang bom he, nangpaklang pon bompo nanglitum aphan ta dei. Ba inghong dun loi lo yo non anta laso hor alang nangkluk lilang yo. Oh, focus karo. Oh my God! Wow! Nangklo lo bo. Oh, ho, ho, nangklo lo, nangklo lo. De, don atum nangklo lo yo. Kapangcheng lo de ho. Chong hedi. Kachonghong dun, chonghong dun. Mantu si nangklo ma pu non ba nangklo chilo finally. Ton dun ding pu. Ami ta lang nangkok mati di. Para ho pu bang an kitun jo korpi ba. Hello, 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 katu, katu. Yo, ba, kelang me, me than seta. Hehe, hello, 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 hello. Non dak be kopi ahan ma pulo tangte jo. Laso ha. Elephant apple bo. Koson me angte ahok ta. Plimplam. Plimplam. Plimplam ahan jo. Non abang lo pulo tangte netum tuni he. Plimplam pen. Pi me angte. Dali. Ke lapu hor ta chedang pon voi lo jo. Mane di, ebong ma erung-et lo jo. Ake-er ahor ason jo phas ahor he. Er pik ah. Chithing pik an la phas ahor abang pulo tangte la second abang hedi. La-an sa se lo jo color lang-ik tha nanglitum ta. Same se di. Labang first le jo de. Labang ke hala second la he. Aber comment box along nangpi-ik vek ha de ho. Komatsi si marcheng ma la hor pupu abang he. Majok le semar cheng sita di. Pa pleng lim bang ko. Kam nang athela. Hala dak hor long, ahor long pen hedi laso a-gas apotsi ladak vang bo. Nephan ateng ke he. Laso a-gas pon vangsi lang nangchesemar, koson mo pui lang semarsi di ladak hor long vang bon la. Lapen hala an pen thap lapu semar abang ta lata lamso kali. La an lapu semar-et pensi la hor cheman hedi. Kam nang athelo komat a-technology ne labang. Laso aphan hedi komat masi aning dok ma hedi. Mo aber comment box along nangpi ik tha di. Neke ning dok o he. So, hello family. Ton anta anerlo achitim keme kardom de ho lapen non abang pulo tangte hem asor aphan le arjupon nang de, hor abang dangtang le he. Ne ta amo pu, abang rong na damji ma hedi non abang ke hor dangtang e dangtang e lo yo. Nang apuri do lapen hedi la hor junpik laso arloso abang lasi arjupon nang de. Ko-an ahok ma. Ko-an ahok ma lasi nang langdun bom mo nanglitum ta. Neli non arjuponpo lapen ahor hedi bong ko-an ma, ahor bong an ma keman hedi la nangpathan nang de. Lasi dah nangdun de. Oi, lapu lang tha na. Hor ante rung elo ma. Oh. Te bong an lo keman ne. Ata. Asi pathi chetha. Bong nerkep. Nerkep. Bong nerkep. Bong te, nerkep. Te hala na hor jun-o pute na. Hor jun lo. Te theklong lo bo. Adim long ma krep ta ne. Non humai lahai trending lo. Lahai jun na pu. Hei, sala ne. Ahor ta amena si kechedang chitun. Non abang ta ako amena si chijun der jat bo. Iko krek o bo ko lake. Koson ajat lo. Kosonsi nangpu trending pulo lahai kenangsot lo. Abang ante nangphrang hor dangpon-o lang ma. Dang lang mati, non ta tun-et lo. Mo-an ta ro tunthu lang. Tunthu-et le he. Bapre, chatpik bo ko. Lahai kejun ta jun. Jun ta jun den mati, lasi tun nangkok lo kenangsot lo. Ante laso ahor ke konat lo thon dam na? La non itun tang ahor ke. Tun tang ahor dukan, dukan. Ha dukan an ma? Ko-an lo ibong pen ilong eh? Ibong pen thomkep. Bong pen thomkep. Ba. Ador kom-o lo bo. Ador kom-o. La ante asang, ante ko-an lo ale kedo ke la? Ale he. Ale ke avelo. Lin pho along pen he, nang he. Hisap dam-e pute avelo, jakong ta dam la. Theng ta do la. Para i ta bang. Ijun atum si joike chot di. Ijun atum si joike chot lo. Anpare ahor nangman me den o dolang lake. Puthe ili phak kachepangreng atum abangke hor, la he hor sera abang alongpo. La cholo. Lahelo ale lo, phak nangthepilo de choklo pu abang si ale lo. Sono bostu nangpaklang po de. Ong sa. Ne di, la ne bong akibisi pinso so aphan si nangpidun. Long pen pen choi. Chelon ni ma chelon ni ma, ning arong po, thondam lo the. Lahelo. Festival dunia choi lo tha de. Lang-ik tha nanglitum ta. Durga Puja bang puja mati. Festival labang itum, festival pha. Itum ma festival di. Durga Puja ma festival pha. Jo. Labang e jo. Cargo pu bol hane. Cargo tho. Itum ne nangpidun li de ta. Ne bong si nangpidun, ne bong, hala ne bong adak vam. Thondam lote aning arongpik pu lake. Non abangke kethon nangpo pulo jo. Thondam nangpo. Masi kedam po pulo. Si laso a-vlogs abang hedi, mane vanning ma, van nangne ma, aber comment box along nangpi-ik den de hala. Ongsar aphan nangli thondam he. Laso a-reaction abang langmepik an jibon anta ongsar he. Ning charongpik an jibon. Lasi laso vlog nang ma nangne ma de. Mo la nanglitum si chinilo. Lapen nanglitum abangke hor dangdang hedi. Ko-an an lo bong longlong ke. Netum abang lo pulo tangte, bong nerkep pulo mati di. Lalo. Bong nerkep. Alin ke, ko-an lin ke tum pho. Tum. Lin pho di, lin pho pen bong nerkep to. Netum ahor man pulo tangte lapen nanglitum ahor ko-an an si keman ma, nangpi-ik det tha de, comment lo. To ante, Pini a-vlogs abang e kepajutlo, nang lam ningjedun lang ma? Oh, a-vlogs abang la-an melo amatsi di. Nanglitum jongsi a-vlogs langmesen pote like, comment, share, lapen hala subscribe pu abang e nanglitum hedi kanghon. La-an sose nangpidun thunon, nangtum nang, nangpidun non ik prang tha. Hedi, nangpidun thu-o tha. Nangtum nanghondun piklong ta an sose nangchinghondunpo pusi ning chethelo lasi. Vlogs abang pa-avelo, bye bye. Vlogs ta vanverpo dei ho, atumi si vanimpo lo vlogs abang ma un-edetlo. Alo, kam sai do amat hedi. Lapen hedi, non malom mente tension lo. Alam abang hedi. Laso apo, aphi, arik apai. Apai nephi he, kesolok lasi. Kesolok. Koson ma puloklo. To, lahai alam abang chethan nam-o nanglo. Non abang ke pajutlo.